ndifuna ukunenzela ke story time. In 2023, I think ngo-October, ndagoduka kulaa veki kwakuvalwa ngayo kulaa veki bekudlala iWorld Cup. So ndagoduka ke kulaa veki ndabheka emakhaya. Ningayimandi ingxolo ndiyatshayisa ngoku, ndiyagoduka. So xa ndifika emakhaya uwakhithi walandela emva kwam, yena wazofika ngento. Mna ndafika emakhaya ngoMvulo, yena wazofika emakhaya ngoLwesihlanu ekuseni. Then sahamba ke sayothenga utywala ke, sasela ke ngalo Lwesihlanu. Imini yonke maan, leyithi sahamba ke ngoku saya emasimini kwendawo phesiteke elalini yam ekuthiwa eMasimini. eMasimini ke inethaveni, iLhakwe. Sahamba ke ngoku saya eLhakwe. Xa sifika eLhakwe sahamba saya emasimini, then kwaphela le nto sasisela, satsho ke ngoku kwanyanzeleka uba masihambe siyoyithenga eLhakwe. And ke ngoku mna ndingoyena umncinci phaa kwabantu bebehleli phaa, and ke ngoku mna ndingoyena mncinci kwathiwa masihambe siyozithenga. So ndihamba ke ngoku mna neentwana eziyi-2, ke ngoku. So ezi ntwana eziyi-2 safika phaa sangena. Ungena kwethu maan bona abantu ndandifunda nabo sesikolweni apha, hayi abulisa amajita sharp ndangena sathenga ibhiya. Thenga ibhiya eziyi-9. So enye intwana ibiphatha ibhiya eziyi-2, enye intwana iphatha ibhiya ezintathu, mna ndiphatha ibhiya eziyi-4. Ndinxibe ushoti wejini ke, ndifake izipeks, ndinxibe nejezi yeulu. Iibhiya ezimbini ndizifake epokotweni yangemva, iibhiya ezimbini ndiziphathe ngesandla. Enye intwana iphatha ibhiya eziyi-2, enye intwana iphatha ibhiya eziyi-3. Sihambe, siphume, singene ke ngoku kule ndawo emnyama sihambe. Xa sisekufitshane uba siyofika endlini, qhambukiyana amajita, vele asimisa apha. Andikhwaza ngegama, mani sifuna ubani apha, ubani uyasiqhela ntontoni. Yima, yintoni ngoku? Babambe lenye intwana ephethe ibhiya ezimbini, bafike bazithathe. Le ephethe ibhiya ezintathu ibaleke, ndishiyeke nale ntwana. Avula imesi, omnye uhamba ngembambo, andizubabiza ngamagama, abayazazi. Abanye bafile kuloo nto. Baninzi ooma babeyi-4 or 5. Omnye avula imesi, bajonga sakuhlabunye thina siyazithatha ezibhenini. Hayi niyaxoka bafana bam, andiyosebenza eKapa kaloku ndisebenzele nina. Ngeke ndiyosebenza eKapa ndisebenze nzima ndisebenzele nina, hayi niyaxoka. And nezo niziphethe apho ndizobuya ndizozithatha. Laa ntwana ihambile yona ifike yatsho phaa uba yeyi bammisile laa mntu. Yafika baxelela apha endlini uba bandimisile, bamise mna. Xa ndifika endlini zijike mos ezi nto. Xa ndifika endlini kwathi, heyi umiswe ngobani? Siphi ibhiya? Thatha ezingaba ziyi-2. Masijikeni siyozithatha. Yeyi sinxibe sifake ibhiya efriji, sinxibe iskiti. Sathi masingena phaa emnyango, singena egeyitini, bahle bathi abantu, yho aba bamhlophe ngahle bazolwa. Singena egeyitini siye kuye phaa straight, yofika phaa bahleli bade benza isangqa, bekho iibhiya ezininzi phambi kwabo. Uyabona nje ukuba bekukundiqhela kwa okuya oba beze kum bandihlutha ibhiya. Fike mna ndithi nangu ndibe ndithatha ibhiya phambi komntu evuliwe, ndithi nka emqaleni, suka imfazwe. Ime apha phambi kwam lena ithi ndiqhwabe ngempama ihlale phantsi. Yho, kuliwe. Yeyi sithathwa apha ngoku. Baninzi abantu, sithathwa apha sifakwe emotweni ngenye ibhuti sihambe. NgoMgqibelo kudlaliwe ifayinali, iWorld Cup yerabhi. Asikwazi uyibukela because silwile kaloku ethaveni. Silwile ethaveni. Yho, yabona loo weekend andiyilibali. Ndabe ndiyagqibela uhamba ethaveni emakhaya. Zange ndaphinda ethaveni emva koko. Yeyi, that's story time. Ndicela nifoloweni, ndicela nilayikeni, ndicela nikomenteni.